Sige lang. Ano lang to, beta rin. Kabila. Sige lang. Pupush naman to eh. Sige, tulak mo ha. Yan. Sige. 1, 2, 3. Tulak. Push. Very good. Sige lang. Tulak. Yan. Sige lang. Sige, ikaw lang. Very good. Very good. Ayan na. Kunti na lang. Sige. Ayan. Sige pa. May sister. Sige. Harang. Sige lang. Sige lang. Hindi may ulo? Oo. Sige. Direction na. Very good. Sige pa. Iangat kunti yung press. Ayan. Sige. Buka mo lang. Baga ang kantong itong ay diba. Dapat kunting lick na lang. Ito lang. Sige, ikaw lang muna. Hayaan mo na kitang nilagay. Sige ba? Ayan. Push lang. Ito yung heartbeat nito. Sige, diretso po. Sige pa. Kaya mo yung iangat kunti yung ano mo, yung puwet. Ito lang.